Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Эфиры информацион рауагъд абон студийы Биазырты Стелла Цыбыртӕй абоны рауагъды. Республикӕйы ӕрдзон сынгсирвӕзтытӕ Дзауы районы судзы цъӕнут кӕрдӕг зынгхуыссынгӕнджытӕ кусынц фӕтыхджындӕргонд режимы. Фыццаг хатт Цхинвалы Образцовы номыл куклаты театр равдисдзӕн цыппар спектаклы. Фӕбӕрӕг сты иуыл хуыздӕртӕ Олимпы ерыстӕ уагъд цыдысты аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйӕ. Президент Гаглойты Аланӕн кусӕгон фембӕлд уӕд Уӕлвӕткон уавӕрты министр Гассеты Ибрагимимӕ. Сӕйраджыдӕр дзырд цыд зынгсирвӕзтыты оперативон уавӕрыл. Министр хыгъд радта паддзахады сӕргълӕууӕгӕн фӕстаг бонты цы егъау куыст бакодтой, уый тыххӕй. Дын фыццӕгӕмӕй дын цыппӕрӕм ноябрьмӕ хъӕдты зынгсирвӕзтытӕ ахуыссын кӕныныл куыстой 227 адӕймаджы ӕмӕ техникӕ 34 иуӕджы. Сӕ оперативон архайдтыты руаджы зынг нӕ апарахат цӕрӕн бынӕттӕ. Гассеты Ибрагим ма фехъусын кодта, зӕгъгӕ, ныр министрады тыхтӕ здӕхт кӕй сты Машхарайы хъӕумӕ хӕстӕг зынгсирвӕзт ахуыссын кӕнынмӕ. Кусынц ыл 47 адӕймаджы. Министр ма банысан кодта, уавӕр кӕй ис иудадзыг хъусдарды бын ӕмӕ цӕрӕн бынӕттӕн тӕссаг кӕй нӕу. Гаглойты Алан ма банысан кодта, зӕгъгӕ, бахъуыды рӕстӕджы ма ӕндӕр хицауадон уагдӕтты ресурстӕй дӕр кӕй спайда кӕндзысты. Фӕлӕ министры ныхӕстӕм гӕсгӕ дзы ахӕм ӕнӕмӕнгхъӕгдзинад нӕй, ӕмӕ ирвӕзынгӕнджытӕ сӕ разы лӕгхӕстӕ ӕххӕст кӕнынц ӕппӕт тыхтӕй. Дзауы районы Машхарайы хъӕуы судзы хус кӕрдӕг. Ацы бынаты зынгсирвӕзты ныхмӕ тох кӕнынц Уӕлвӕткон уавӕрты министрады, Къуайсайы горӕты, Дзауы поселок ӕмӕ Ручъы хъӕуы зынгсирвӕзтыты ныхмӕ хайадтӕ ӕдӕппӕтӕй 40 адӕймаджы онг. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ фӕстаг къуыри республикӕйы территорийыл кӕй судзынц стыр фӕзуӕттӕ, йӕ аххосаг цӕй мидӕг ис, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Зынгхуыссынгӕнджытӕ Машхарайы хъӕуы цӕрджытӕ ӕмӕ хъӕды хӕдзарады кусджытӕ ацыдысты хус кӕрдӕг кӕм судзы, уыцы бынатмӕ белтӕ ӕмӕ хӕдзары кусӕнгӕрзтимӕ. Уымӕн ӕмӕ ацы бынӕттӕм профилон техникӕйӕн схизыны фадат нӕй. Къуырийӕ фылдӕр Уӕлвӕткон уавӕрты министрад тох кӕны зынгсивӕрзтытимӕ. Уавӕр уӕлдай карздӕр у Дзауы районы, уым зынг бахӕццӕ канд хъӕдмӕ нӕ, фӕлӕ ма зынгхуыссынгӕнӕн техникӕ кӕдӕм нӕ бахиздзӕн, ахӕм бынӕттӕм дӕр. Уымӕ гӕсгӕ куыстытӕ уӕлдай вазыгджындӕр кӕнынц. Рӕгътӕм иууылдӕр никуыдӕм ссарынц машинӕтӕ, нӕ физически нӕхи фӕндӕгтӕ ма уый тыххӕй нӕ фӕимбойдон ӕмӕ адӕм лӕгдыхӕй ссӕуынбойдон, лӕгдыхӕй хӕссын алчидӕр семӕ. Ӕхсӕв дӕр кусӕм ӕмӕ бон дӕр кусӕм, нӕ лӕугӕ кусӕм уже икъуыри мидӕг райсом мӕ иутӕ цӕрой бойдонч, гыццыл боулӕфынчмӕ та фӕстӕмӕ сыздӕхӕм бойдонч, уымӕн ӕмӕ мӕнӕн задействован практически иууылдӕр фонд часты дӕр Ленингоры часты мӕнӕн иууылдӕр сты задействованы. Лесхозӕй дӕр нӕм ӕрбацыдысты иу астадемаг ӕххуыс нын кӕнын чудон дӕр. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады хцайы кусӕгӕй фылдӕр мобилизацигонд ӕрцыдысты арт хуыссын кӕнынмӕ. Уыдысты Къуыдаргомы бӕрзонд хъӕуты Замтарет, Начъреп ӕмӕ Сӕриттаты. Кусджытӕ ӕхсӕвӕй-бонӕй радгай ивынц кӕрӕдзи, цӕмӕй зынг дарддӕр ма апарахат кӕна, уӕлдайдӕр та цӕрӕн хӕдзӕрттӕ. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады зынгхуыссынгӕнӕн хайады сӕргълӕууӕг Санахъоты Феликс куыд банысан кодта, афтӕмӕй министрады кусджытӕн сӕ фылдӕр ӕрвыст ӕрцыдысты Ӕрдзон зынгсивӕрзтыты ныхмӕ тохмӕ йӕ аххосаг у адӕймаджы уӕлӕнгай ахаст ӕрдзмӕ, хусбоны гъӕдтӕ дӕр ахъаз кӕнынц зынджы парахатӕн. Пожартӕ райдыдтой къуыри размӕ. Сӕ аххосаг у уӕдӕ хъарм бонтӕ сты, улӕфынмӕ расӕмбӕлдӕнч мӕ меры безопасности нӕ соблюдать кӕнынц. Нӕ фӕстӕ уозын чортмӕ, ӕмӕ гӕсгӕ хус у бӕстӕ авдонӕй куыд ӕвнӕм, афтӕмӕй уже иу дыууӕ къуырийӕ фылдӕр мӕ бӕстӕ бахуси. Мӕ сужын байдонч мӕ хай у сахусаг. Фыццаг дӕр у адӕймаг. Зынгсивӕрзтмӕ анхъӕвзта Дзауы районы Морго, Эрцъо ӕмӕ Къозы хъӕутӕм дӕр зынгхуыссынгӕнджытӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй кӕрдӕг ма судзой, уымӕн ӕмӕ уый гӕнӕн ис ӕмӕ раса стыр зынгсивӕрзтытӕм, фыдбылыз ӕрхӕсса цӕрӕн хӕдзӕрттӕн дӕр. Афтӕ ма зынгсивӕрзтытӕ зиан хӕссынц ӕрдзӕн дӕр. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта Синиша Каранӕн Сербаг Республикӕйы президентон ӕвзӕрстыты кӕй фӕуӕлахиз, уый тыххӕй. Цитата: Дӕ равзӕрст уӕлдӕр паддзахадон бынатмӕ у ирд ӕвдисӕн, Сербаг Республикӕйы адӕм дыл стыр ӕууӕнк кӕй дарынц, уымӕн. Ӕвӕрынц дыл сӕ ныфс республикӕйы дарддӕры рӕзтӕн. Мах ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ӕнтыстджын ӕмгуыстадмӕ ӕмӕ нӕ бӕстӕты хсӕн ӕфсымӕрон ахастытӕ рауӕрӕхдӕр кӕнынмӕ, банысан кодта Гаглойты Алан. Абон республикӕйы нысангонд цӕуы Мады бонӕй. Бӕрӕгбоны цытӕн Хуссар Ирыстоны ӕппӕт мадӕлтӕн арфӕ ракодта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, райсут мӕ зӕрдиаг арфӕтӕ. Мад у царды, хъаруйы, удӕнцойы хос. Уый у зӕххыл хъахъхъӕнӕг зӕд. Мад у стыр амонд, стыр бӕрдзинад ӕмӕ уӕззау фыдӕбон, домы стыр тыхтӕ. Бузныг бинонты фидар кӕнынмӕ ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны аккаг ӕмбӕстӕгтӕ хъомыл кӕнынмӕ уӕ ӕгӕрон хайбавӕрды тыххӕй. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы сӕ фырттӕ сӕ хӕстон хӕс кӕмӕн ӕххӕст кӕнынц, уыцы мадӕлтӕ сты ӕцӕг хъайтартӕ. Ӕппӕт тыхтӕ дӕр бахардз кодта, цӕмӕй райгуырӕн бӕстӕ сӕрыстыр уа Ирыстоны ӕфсӕддонтӕй. Бузныг, Фыдыбӕстӕйы хъӕбатыр хъахъхъӕнджытӕ кӕй хъомыл кӕнут, уый тыххӕй. Ацы нысаниуӕгджын боны уын мӕ зӕрдӕ зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад, фарн ӕмӕ бирӕ цӕрӕнбонтӕ. Уыдон сты нӕ царды сӕйрагдӕр адӕм ӕмӕ сӕм нӕ уарзондзинад у ӕгӕрон. Абон нысан кӕнӕм Мады бонӕй. Ацы рӕсугъд бӕрӕгбон ноджыдӕр иу хатт фадат дӕтты, цӕмӕй нӕ ныййарджытӕн зӕгъӕм бузныджы ныхӕстӕ сӕ ӕгӕрон уарзты тыххӕй. Нӕ алӕвӕрды хъайтар у дыууӕ хъӕбулы мад. Уый йӕ цард снывонд кодта, цӕмӕй йӕ хъӕбултӕн радта хуыздӕр цард, схъомыл сӕ кӕна хорз адӕймӕгтӕй. Ӕмӕ йын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Йемӕ фембӕлд Чертхъоты Регинӕ. Ӕрвылрайсом дӕр Джиоты Маруся йӕ бон райдайы иухуызонӕй. Йӕ хӕдзары митӕ куы фӕвӕййы, уӕд ацӕуы цӕхӕрадонмӕ ӕмӕ уым зӕгъӕн ис ӕмӕ арвиты йӕ бон. Ӕмӕ афтӕ у бирӕ азты дӕргъы. Фыццӕгӕм ноябры Джиоты Марусяйыл сӕххӕст 99 азы. Фӕлӕ йӕ цардыуаг ныр дӕр нӕ ивы. Архайы алы хъуыддаджы дӕр йӕ бинонтӕн баххуыс кӕныныл. Маруся райгуырд Знауыры районы Чъециаджы хъӕуы. Уым арвыста йӕ сабибонтӕ ӕмӕ йӕ ӕвзонджы бонтӕ дӕр. Бакодтой скъола рады. Мӕсти тона къордис бӕрӕг кодтой мӕ къордис фӕлӕн девятый класс юнг юнг сахуыр кодтой. Йӕ кармӕ нӕ кӕсгӕйӕ, Маруся хорз хъуыды кӕны Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты азтӕ. Уӕд уыдис хӕрзӕрыгон чызг. Бахъуыд ӕй скъола ныууадзын ӕмӕ колхозмӕ кусынмӕ ацӕуын. Уӕд иууылдӕр хистӕрӕй-кӕстӕрӕй ацыдысты райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнынмӕ, мысы Маруся. Колхозы хӕсты адӕм хӕсты уыдысты. Сурикъуфтары гуыдынеры не рбатыдтой Гирбан. Мӕ иудӕр сывӕллонгы цӕуыл замал кодтой, чызджытӕ дӕр акодтой хӕстмӕ. Фӕстӕдӕр Маруся чындзы фӕцыд Цъорбисы хъӕумӕ. Райгуырд ын дыууӕ чызджы, хъомыл сӕ кодта уарзондзинады ӕмӕ сын гыццылӕй фӕстӕмӕ амыдта бӕрндзинад ӕмӕ сӕ ныййарджытӕн ӕмӕ кӕрӕдзийӕн аргъ кӕнын. Ӕмӕ йӕ нӕ фӕфыдӕнхъӕл кодтой йӕ сывӕллӕттӕ. Маруся сӕ кой кӕны сӕрыстырӕй. Куыд сӕ хъомыл кодтой? Хъуыстой мӕм, цы загътой, хъуыстой мӕ. Мӕ рацыдысты мӕ зондыл дзӕбӕх. Дзӕбӕх сын хъуамӕ уой мадӕн, сӕхӕдӕг дӕр дзӕбӕх уыдысты. Цы чындзӕгъой, хъуамӕ ӕмбарой. Кӕрӕдзи хъуамӕ ӕмбарой, мад мӕ хъӕбул цӕуы. Ныр цӕры йӕ чызг Тедеты Юзӕимӕ. Уый зӕгъы, йӕ мад кӕддӕриддӕр куыстуарзаг кӕй уыд. Мӕ мад у тынг кусаг. Рагӕй фӕстӕмӕ дӕр афтӕ у. Ӕз хӕдзары-иу ӕз уыйас ницы куыстон, так куыстытӕ иууылдӕр уый кодта. Мӕнӕн ӕрмӕстдӕр ӕфснайынмӕ хӕринагы куыст уыдис ӕрмӕстдӕр мӕнӕ буквально иу цалдӕр азы онг дӕр. Херын дӕр узел 99 азы ссӕуы, фӕлӕ сахарадӕтты кусы. Дӕлӕ иу гыццыл сахарадон загътон зӕгъӕн, дӕ сахарадоны Денисмӕ зӕгъӕн хӕум кус. Ӕмӕ бакуыст ӕрзайынджы кодта джитъри, пъамидор, хъӕдур, алцыдӕр. Цы йын радтон тауинаг, уыдон иууылдӕр уымӕн тынг хуыздӕр ӕрзадысты, бӕрӕг хуыздӕр мӕхиуӕттӕй. Фӕлӕ ӕппӕтмӕ нӕ кӕсгӕйӕ, кӕддӕриддӕр баззад лӕмбынӕг ӕмӕ уарзӕгой мадӕй, зӕгъы Юза. Куыд мад, афтӕ дӕр дыууӕ хостӕм мӕнӕ тынг тынг нӕ уарзта хӕрын дӕр. Нӕ сфӕрӕзта зелсӕуын ноджыдӕр ма зӕгъон, мӕхиуыл дӕр цъус азтӕ нӕ ссӕуы, фӕлӕ мын хӕрын дӕр цыма йын мӕнӕ гыццыл сывӕллон дӕн, афтӕ мӕн у. Иу бон нӕм адджинӕгтӕ уыдис, мӕ сывӕллӕттӕ дӕр амыдысты ӕмӕ сӕм фӕлӕбурдтой, сывӕллон адджинагмӕ кӕсӕй фӕлӕудженис. Ӕмӕ дзы бамбӕхста, ӕмӕ мын сӕ знон радта. Мӕнӕн сӕ бамбӕхста. Джиоты Маруса йӕ дӕргъвӕтин царды сусӕгдзинад бамбарын кӕнын нӕ бафӕрӕзта, фӕлӕ иу хъуыддаг фидарӕй зоны, кӕд дӕ цӕрын фӕнды, уӕд хъуамӕ уарзай кусын. Мӕ афтӕ нӕ кусгӕ ревдитӕн, сӕ боны уый уымӕ февналынмӕ кусын байдзӕн. Сахарадонмӕ дӕр ма? Сахарадоны дӕр асфӕзион куыстон. Сахарадоны дӕр мӕ боны ӕви помидоры ӕрзайын кодтой, фӕлӕ ничердӕм. Куыддӕр рӕгъӕд райдыдтай, афтӕ ӕмбыдысты. Кусын хорз завод фылдӕр цӕры. Йӕ чызгӕн ис йӕхи цӕстӕнгас йӕ мады бирӕ азты цӕрӕнбонтӕм. Сабыр, алкӕимӕ дӕр ссардта иумиаг ӕвзаг, никуы никӕмӕ нӕ хӕлӕг кодта, зӕгъы Юза. Ӕрдӕбонӕй фарстат сӕ мидӕг ис афтӕ бирӕ фӕсӕры адӕймаг хауи йӕ сусӕгдзинад сӕ мидӕг ис. Мӕ мад у тынг спокойный адӕймаг. Ӕз мӕ мады никуы федтон, мӕ мӕнӕ систерикаимӕ ныхъхъыллистытӕ кодта кӕнӕ исты. Никуы дӕр никӕимӕ фӕхыл ис сыхӕгты хсӕн дӕр. Иу азы фӕстӕ Джиоты Марусяйыл сыххӕст уыдзӕн 100 азы. Ныр ын ис дыууӕ чызджы, фондз хъӕбулы хъӕбул ӕмӕ аст хъӕбулы хъӕбулы хъӕбул. Амондджын у йӕ бинонтӕ ӕмӕ йӕ хӕлӕрттимӕ. Ӕмӕ йын нӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕнӕниздзинад ӕмӕ бирӕ цӕрӕнбонтӕ. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыд Образцовы номыл куклаты театр. Гастрольты райдианы хӕдразмӕ уагъд ӕрцыд пресс-конференци. Театры минӕвӕрттӕ ӕрдзырдтой Образцовы номыл куклаты театры хъӕзныг историйыл, ног спектакльтыл ӕмӕ Хуссар Ирыстоны театримӕ ӕмгуыстадыл. Театры минӕвӕрттӕ банысан кодтой сӕ циндзинад Цхинвалы сценӕмӕкӕсджытӕн сӕ аивад равдисыны фадӕттыл ӕмӕ сӕ ныфс ис, спектакльтӕ кӕй фӕцӕудзысты сӕ зӕрдӕмӕ. Егъау гастрольтимӕ нӕ республикӕмӕ ӕрцыд Образцовы номыл куклаты паддзахадон академион театр. Уазджытӕн арфӕ ракодта Хуссарирыстойнаг паддзахадон театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Джелыты Хъазбег. Уый бузныг загъта Образцовы номыл театры коллективӕн Уӕрӕсемӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн культурон бастдзинӕдтӕ сфидар кӕнынмӕ сӕ хайбавӕрды тыххӕй ӕмӕ банысан кодта ӕмгуыстады ахсджиагдзинад. Я со своей стороны и от имени Республики Южная Осетия, Алания, от имени Министерства культуры Южной Осетии, от имени нашего театра, от своего имени хочу поблагодарить Министерство культуры Российской Федерации, во-первых, за то, что есть такая прекрасная программа, как «Большие гастроли», которая дает такую возможность посещать театры России. Теперь это первый опыт в Южной Осетии, когда из России в рамках больших гастролей к нам приезжает театр, коллектив. На мой взгляд, это очень хороший опыт, очень для Южной Осетии это большая, очень сильная такая творческая практика. И я надеюсь, этот жест, он войдет в традицию. Образцовы театр Хуссар Ирыстоны гастрольтӕм йӕхи цӕттӕ кодта афӕдзы дӕргъы, банысан кодта пресс-конференцийы театры режиссеры хӕдивӕг Наталья Афанасьева. Ацы тур у Уӕрӕсейы Федерациимӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн культурон бастдзинӕдты программӕйы хай. Афанасьева банысан кодта, Образцовы номыл театр Цхинвалы кӕй равдисдзӕн ӕртӕ спектаклы алы кары сценӕмӕкӕсӕгӕн. Мы очень признательны Министерству культуры Южной Осетии и нашему принимающему театру за то, что нас здесь так гостеприимно, тепло и с таким солнцем и с хорошей погодой встречают. Когда мы планировали гастроли, мы смотрели, что же мы можем привезти. И, конечно, со стороны наших партнеров в Южной Осетии была просьба привезти спектакли классического репертуара, что, собственно, мы и сделали, потому что у вас, я так понимаю, детского театра отдельно нет. Мы привезли детский репертуар «Волшебную лампу Аладдина» и «Конек-горбунок». И спектакль Виктора Леонидовича «Старый сеньор». Спектакльтӕ ӕвзӕрст ӕрцыдысты куклаты театры цы жанртӕ ӕмӕ техникӕтӕй пайда кӕнынц, уыдоны хицӕндзинад равдисыны нысанӕн, стӕй ӕрыгон сценӕмӕкӕсджытӕн дунеон литературӕйы классикон уацмыстӕ равдисынӕн. Уӕрӕсейы сгуыхт артист ӕмӕ сыгъзӕрин маскӕйы лауреат Андрей Нечаев банысан кодта ирон адӕмы уазӕгуарзондзинад. Впервые не только с гастролями, но Ну, вообще. Вообще впервые практически все. И очень приятно у вас оказаться на такой благословенной земле, с прекрасной погодой, с прекрасной природой. Ну и, конечно, главное это люди, люди, которые здесь живут, в том числе наши зрители будущие. Я очень волнуюсь, как наши спектакли пройдут, потому что они не только разные по жанрам, они еще разные по годам создания от 40-го года до 2012 -го. Вот такой разброс в создании и как они будут восприняты и маленькими зрителями, и взрослыми, ну, для меня и для всех, я думаю, очень важно. Образцовы театры минӕвӕрттӕ баныфсӕвӕрдтой Хуссар Ирыстоны гастролтӕ кӕй ацӕудзысты бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕмӕ хуссарирыстойнаг сценӕмӕкӕсджытӕ стыр аргъ кӕй скӕндзысты сӕ репертуарӕн. Бязырты Стелла, Джиоты Оксана, Бететы Алим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Пресс-конференцийы фӕстӕ Образцовы номыл театр равдыста йӕ фыццаг спектакль. Театры зал йемыдзаг уыд сценӕмӕкӕсджытӕй. Сӕйраг хайадисджытӕ артисттӕ нӕ уыдысты, фӕлӕ куклатӕ. Уӕрӕсейаг театрӕн арфӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой культурӕйы министр Зӕгъойты Рада ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы минӕвар Марат Кулахмедов. Образцовы номыл куклаты театр Цхинвалы равдыста йӕ фыццаг спектакль. Гастролон репертуар райдыдта спектакль «Старый сеньор Ие». Спектаклы райдианы уазджытӕн ӕмӕ труппӕн арфӕ ракодта культурӕйы министр Зӕгъойты Рада. Есть в Москве место, где оживают куклы. Это место особенное, и уже на протяжении многих десятилетий оно является центром притяжения для людей разных возрастов. От самых маленьких зрителей до наших бабушек и дедушек, которые, несмотря на возраст, продолжают верить в волшебство. Это Государственный академический Центральный театр кукол имени Образцова. И мы рады приветствовать легендарный коллектив у себя здесь, в гостеприимной Южной Осетии. Министр йӕ раныхасы банысан кодта, ахӕм мадзӕлтты ахсджиагдзинад республикӕйы цӕрджыты хӕларадон бастдзинӕдтӕ фидардӕр кӕнынӕн ӕмӕ сӕ культурон цӕстӕнгас фӕуӕрӕхдӕр кӕнынӕн. Большие гастроли – это уникальный проект, который реализуется Министерством культуры Российской Федерации. Южная Осетия уже несколько лет является участником зарубежного направления больших гастролей. Благодаря этому проекту труппа нашего театра уже выступила во многих регионах Российской Федерации. Совсем недавно, вот буквально в этом месяце, наш театр вернулся из гастролей, которые с большим успехом прошли в Самарской и Ульяновской областях. И сегодня мы также уже на правах принимающей стороны хотим приветствовать наших гостей. Уазджытӕн ма раарфӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы хӕсбарджын минӕвар Хуссар Ирыстоны Марат Кулахметов дӕр. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, Образцовы номыл театры гастролтӕ сты дыууӕ бӕстӕйы культурон ӕмгуыстады ирд дӕнцӕг. Это прославленный коллектив. Это, я скажу, гордость Советского Союза, гордость России, мировая гордость в области театрального искусства. Наверное, более около 100, скоро 100 лет мы будем отмечать этой творческой деятельности. Я, наверное, не знаю того населенного пункта, того места в России, в Советском Союзе, где не знали театра Образцова. Это действительно достояние. И я просто счастлив, что сегодня мы вместе с вами увидим это. Это еще очередной раз подтверждение крепнущих наших уз. И в этом случае это театральный уз. Уый фӕстӕ сценӕмӕкӕсӕг ӕвдисӕн уыд ӕнахуыр равдыстӕн, сӕйраг хъайтартӕ уыдысты куклатӕ. Философион ӕмбисӕндтӕ хъысмӕт ӕмӕ амонды тыххӕй раргом сты хуссарирыстойнаг театры сценӕйыл. Бязырты Стелла, Джиоты Оксана, Бететы Алим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ӕрдзырдтой Хуссар Ирыстоны хъайтартыл ӕмӕ сӕ хъӕбатырдзинӕдтыл. Хъӕбатырдзинад ӕмӕ иудзинады бонмӕ Терегуаны хъӕуы уагъд ӕрцыд мадзал. Бацӕттӕ йӕ кодтой ахуыргӕнджытӕ хистӕркъласонтимӕ иумӕ. Лӕмбынӕгдӕр Оттаты Аленайы репортажы. Хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады боны цытӕн Знауыры районы Терегуаны хъӕуы культурӕйы хӕдзары уагъд ӕрцыд мадзал. Йӕ хайад исджытӕ лӕмбынӕг ӕрдзырдтой 1989 азы цаутыл. Уӕд нӕ адӕм ӕрбангом сты ӕмӕ ӕнӕ хӕцӕнгарзӕй слӕууыдысты мингай гуырдзиаг фашистты ныхмӕ, кӕцытӕ хъавыдысты горӕт бацахсынмӕ. Стыр экраныл мадзалы организатортӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕн радзырдтой уӕды цауты хабӕрттӕ. 50 000 колоннӕйы ныхмӕ нӕ хъӕбатыр адӕм иу къахдзӕф дӕр фӕстӕмӕ нал лӕууыдысты, фӕлӕ кӕрӕдзи къухтыл хӕцгӕйӕ, бахъахъхъӕдтой сӕ райгуырӕн зӕхх, сӕ уарзон бӕстӕ. В этот день в 1989 году произошла первая масштабная попытка Грузии установить контроль над Южной Осетией силовым путем. И население республики впервые вступило в открытое противостояние с грузинским национализмом. Цхинвал, это наша земля, Цхинвал, защитим мы тебя, Цхинвал, за не отдадим, ни метра земли осетин. Мадзалы хайадисджытӕ ма ӕрдзырдтой Джиоты Владислав Басмачы тыххӕй. Се скъола хӕссы хъайтары ном. Уый дӕр уыд 1989 азы цауты хайадисӕг. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, ахӕм хъӕбатыр лӕппутӕ бахъахъхъӕдтой сӕ адӕмы ӕмӕ фидӕны фӕлтӕрӕн балӕвар кодтой хъӕбатырдзинад ӕмӕ сабыр арвы бын цӕрыны уавӕртӕ. Куы рцыдтӕн, уӕд Владик нырма Афганистаны уыдис. Как раз уӕд сӕфтӕр уыдис. Уырдыгӕй куы рцыдис, уӕд бинонтӕ ркодта, кусгӕ дӕр кодта. Мӕ уыди тынг ӕгъдауджын лӕппу. Уый гӕнӕн куыд уыдис, ӕмӕ фӕндагыл автобусыл ссӕуы, ӕмӕ йӕ розӕй зонгӕ чидӕр уыдис, мӕ йын йӕ бӕсты билет ӕхсӕвмӕ бафыстаид, уый гӕнӕн нӕ уыди. Тынг зын ын уыдис, ӕз ма хайдӕр хъуыды кӕнын, мӕнӕ Анзор куы фӕзиан, уый дӕр Джиотӕй ӕртӕ боны раздӕр уыдис ам. Мӕнӕ ма ӕрдӕбон зыдтой, ӕртӕ боны размӕ уыдис, ам ӕрбацыди, мӕссӕлӕй загъта, мӕ сӕ хатыр ракуырдта, махӕн, дам, нӕ сӕвгӕ нӕй, хъуамӕ, дам, горӕт, дам, тынг ӕвзӕр уавӕры ис, тынг уӕззау уавӕримӕ, уырдӕм утагъд кодта. Уымӕй рацыди буквально дыууӕ боны, ӕртӕ боны, мӕ дӕр фӕзианимӕ. Дыууын ӕртыккӕгӕм ноябрь ирон адӕмӕй рох никуы уыдзӕн. Ацы бон у нӕ адӕмы хъӕбатырдзинад, кад ӕмӕ лӕгдзинады бӕрӕгбон. Тыбылты Эльвира, Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ. Информацион рауагъд абон. Спорты иууыл рӕсугъддӕр хуызтӕй сӕ иу. Аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйы уагъд ӕрцыдысты ерыстӕ. Хатт сӕ райстой 60 ӕвзонг спортсменкӕйӕ фылдӕр. Уыдон сӕ арӕхстдзинад равдыстой фӕлтӕрдджын тренерты раз ӕмӕ сбӕлвырд кодтой, ацы спорты хуыз Хуссар Ирыстоны кӕй ис бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Ерысты уыд нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвира. 2025 азы аивадон гимнастикӕйы федерацийы Кубок рамбулыны ерыстӕ уагъд цыдысты спортивон галуан Олимп-ы. 2011 азӕй 2019 азтӕм гуырд ӕвзонг гимнасткӕтӕ 60-ы онгӕй тох кодтой спорты рӕсугъддӕр хуызтӕй иуыл хуыздӕр спортсмены ном райсыныл. Ӕвзонг спортсментӕ равдыстой гимнастикӕйы спорты алы хуыз дӕр. Жюрийы сконды уыдысты республикӕйы сгуыхт тренертӕ, ӕхсӕнадӕмон спорты мастертӕ, сӕ сӕргъ аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйы сӕйраг тренер Цхуырбаты Зема, афтӕмӕй. Аргъ сын кодтой сӕ арӕхстдзинад ӕмӕ артистизмӕн. Ерысты хайад истой ахӕм гимнасткӕтӕ, кӕцытӕм фӕлтӕрддзинад ис республикон ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон чемпионатты дӕр. Афтӕ ма гимнастикӕйы фӕзуатыл фыццаг къахдзӕфтӕ ӕнтыстытӕм чи аразы, ахӕмтӕ. Иууылдӕр равдыстой сӕ курдиат ӕмӕ гимнастикӕйы скъолайы егъаугӕнӕнтӕ. Хуссар Ирыстоны аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйы федерацийы президент Бесаты Зита банысан кодта спортсменты бӕрзонд ӕмвӕзад ӕмӕ сӕ тренерты зӕрдиаг архайд. Мы регулярно проводим Кубок Федерации по эстетической и художественной гимнастике. Это значимое соревнование для нас. Это итог результатов за год. И мы видим, как дети меняются в течение года, потому что мы сегодня наблюдаем, насколько дети поменялись не только в своей технике, но и выросли, повзрослели. И это очень так эстетично, красиво выглядит. Хочу сказать огромную благодарность выразить тренерам, родителям, самим детям, потому что это такой труд. Дети занимаются каждый день по несколько часов. Вы не представляете, насколько это огромная нагрузка еще со школьной программой. Поэтому я, наверное, восхищаюсь этими детьми, восхищаюсь их стойкости, силой воли. И, наверное, в этом заслуга большей частью тренеров, потому что благодаря им они вот имеют такой дух, силу и дисциплину. Хуссар Ирыстоны аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйы федерацийы кубок вӕййы ӕрвылаз дӕр гимнасткӕты фарс балӕууы ӕмӕ сӕм ӕххуысы къух фӕдаргъ кӕны республикон политикон партийы Ныхас. Хуссар Ирыстоны гимнастикӕйы скъолайы спортсментӕ ӕппынӕдзух хайад исынц дунеон ерысты ӕмӕ рамбулынц майдантӕ. У нас за целый год фактически все выезды – это призовые места. Это лучшие места в Российской Федерации, несмотря на то, что наша школа по гимнастике существует совершенно, как говорится, недавно. Это совершенно мало для того, чтобы выходить на такой уровень. Но, несмотря на это, мы показываем достойный уровень на внешней площадке, выезжая на соревнования. Ерысты фыццаг бынат рамбылдтой 17 спортсменӕй, астӕй бацахстой дыккаг бынӕттӕм ӕмӕ дыууӕ ӕвзонг спортсменкӕйы та систы бронзӕйы призертӕ. Кокойты Анжела, Тыбылты Эльвира, Владислав Пащенко, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ ныр та базонгӕ ут, цавӕр боныгъӕд нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы райсомӕй суткӕйы дӕргъы. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгӕ асӕст Къуайсайы бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та цыппар. Дзауы районы бонӕй уыдзӕн 12 градусы, ӕхсӕвы фондз. Знауыры районы бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та ӕхсӕз. Ленингоры бонӕй уыдзӕн 13 градусы, ӕхсӕвы фондз. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 14 градусы, ӕхсӕвы фондз. Сымах кастыстут информацион рауагъд абонмӕ студийы уыд Биазырты Стелла. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй алы бон дӕр хъусат хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.